Hello, sopite ho, welcome back. Tuni ana in phat sot tah jou nungin lou langa dingin ihung kondoh kit uvin o. Phat sot tah hi mun danga toh chom kibol ahi tah jeh a chu khatvei le mukbang na ti ho ibol jiuvin chule toh le thamna dang dang ho chu video ho chu kan koi jin chule phat um thei lou jeh chun atamjo a chun shorts lang ho chu an ha kikoi in long video hi an kikoi behseh tapon na. Jongle tuni a hi lou langa kihung kal kit ahitai. Phat sot tah jou nunga lou lang kihung kaldoh chu thanop um mama jingin nangho jong na thanop diu ka tahsan in, hijeh chun tuni a hi tumasanga jonglha ilodoh lel khe u chu ana pul tam, the monkey wings is fallen or not, fallen in the earth or not ti chu ina vet diu ahin na. Abul a pat na the end gei chu ina kiloikhom kit diu ahi o sopite ho, hijeh chun phone toh tah in pan la uhitin, patna pat achaina gei ina vet diu, sei thei thei isei diu, sah thei thei isah diu ti chu hung kimanchah khom kit diu ahi o. Thanom tah in na veuvin lang, kipah tah in. Hai, kei jong ka haina hu lhasam ji e. Mukbang hi chomkhat khat beh kichol lou le ahithei ji poi na, ka haina hu atan gu hel hel jin. Ka ngong jong hi bei gu tai. Lou ka lhung tai tu chun. Mukbang hi chomkhat hi kingah lou va ahile ka ngong jong hi hung bei tah beh ding ahi le. Ngong um lou va hin jong chu na. Vale le jong chu hung nal thei lou ding khai. Ana ve pan tau hite. Ha, anom lheh jing e, huisi hung lan chu. Mol le lhanga huisi alangin. Te chu geldoh me chite la chu. Khat ina vale le hitin. Monkey wings chu khilha tam khilha lou lai ham ti jong chu ana khol jap u hite o. Ti lou va ahile tuni vang ha khih lou va, ana khih lou va ahile aphunga igoi lha diu ha. Ituh lhuh diu ha, iho lha tho diu ha, ole ise lha tho diu ha. Khat pen pen chu bol ding hi jeng in na. Thingphung kikal thei ji lou hin na. Tu kah lah kana toh nau jong chu kol ho toh thingbah lhamna ahin na. Atamjo a chu anoi a kiding a thingbah lham ho kive a. Line a lham ding hiti na kal ding. Idea pi a chu kipang tho hitan na. Ball peh kive a pam langa mi kisen sen ahilou le. Jat jat skill idea tamtah kinei tabang ho hitai. Thingphung ka kal thei lou jong chu na, ka vangphatna khat na le um ahitai. Hui vang chu hung ja vil vil in ajou le go hi an ko lha kit ding ham kihe lou hin na. Ipi hiong le. Kihou toh, avet toh, angai toh. Ani kiloi khom khom kit u hite o sopite ho. Gam ho hung hingdoh gam tan nom lheh jing te. Eng vang a eng doh suh hi lai, chilai ho ho hile Milong ho gam na. Keiho toh boundary hitan chu ho Milong ho gam. Ai chilanga huipi bol kit u tam ga veu vo. Tula kihung kha lou jeh chun la kihe pon. Chi khu, in mun dia suh kit hita ve ta. Chilai a ga kimu khu na mu chu na. Ka S75 ma kan zoom chu. Ayu le. Kiha, chia kona chun zoom be leng simi, tola simi toi ho jong. Simi conference bol ho jong nan mudoh lou diu hin ha zoom da tau te kei phone hi ti chan um behseh jin na. I ha zoom a ahile. Gamla a. E tha khat tu nu um jong le ayu le. I bui thei hin na. Avet mercy di hin. Kei a hi S75 ahitai. Milong ho gam hin na, lai ho khu, nom mama jing in. Gam mei hal hal uva tua hi, hung eng doh pan pan gam ahitai, eng vang eng suh hi lai. Chilai hi le, keilou hitai, keilou jong hi. Gam mei na kah nim sel a, chia hi ipi tu diu ham ole, bilei i bol diu tam. Bilei jong bol thei hi na. Bi la din a um u le kija to tin cho hi. Phatah a kan sasa ding kan vet kol ding bi a la ding na um uva ahile. Bilei kan bol ding hi. Amit thah hung hitan hoi a hoi ding hi bi ho hi. Cho humi long gam hitan na he to to le. Ani from a ko he kiti ho na. Number one kitu, RK kitu kiti ho na. Cho ho lang kho hitai. Phat sia. Mai ei kho khum uva. Ala lo, ala lo, ala lo. Ti ji ba cho ka ngai ji u he kei hon. Kum hei lai jong le amaho husan bou kingai ji. Kingai ji. Kum khat jong ji pe het kit u ta mai. Lang ho kho hin na, Milong ho gam. Chulang chu ho nui lang kho tan amaho lang sisi lai, lai cha khet na hi ka kikah u hitan na. Amaho hin kum khat jong chu Christmas lai tah a chu hi ha. Hawaii tia khu na. Hichi la kho hung hi lai tah ti di hin. Sun le jan a mi khat in la dang sa ta lou. Ani from ho ka he, ko he, ko he. Sro fo me lo, lo he, lo he. Ani sro fo me ko he. Hawaii ti kisa dan ahin na. Ti chu ngainom behseh jeh uva amaho pao a chu sao. Sun le jan a ana kingai jeh a le ilunga chu cheng den ahin. Nommo sa pou tin. Tuin valut kit utin. Jong lha ihoi u na. Ka lo, ka oi a, ka o na. Ka lo lha mo hi, ka tumpi a, ka o ji na. Chu ana leng lha tam leng lha lou ham ina vet diu hitai sopite. Keep watching. Don't go anywhere. Don't go here and there. Keep watching and stay tuned. English ga kithipsah jiu ti ong. Ahe, ha kinep ta toh na bang kit tapoi sopite ho. Iba ilo diu hai mo, chi khu ve uvin. Chi khu. Hei, ha chi khu ve jeng vo, ana pul kit tapoi. Vom se deh duh in na kikhai nalai e. Ka thi ma teni. Tu lha tarik 30 le ka hung ding. Tola, hi leiset na hi nei na nga ding hi. Ken ka hung pu ding hi kiti a ve tang. He, he. Sei ngai mo dan dan ho. Nom tah in na kikhai nalai e. Mit thah kisem ta. Iti le pul ding kisa hai mo, my monkey wings. Na pu pa thing chung kal thei lou toh. Ajo le na bul na bal a kan lui doh ding le. Nang jong na lhaset thei lou ding hi ong. Vom se deh duh in kikhai, kikhai in lang. Chi khu hi chu as. Fel der kit te e sopite ho tuni kinep nau hi. Hei. Tuni hi noi leiset na hi tola nei na nga ding. Ka kitep nikho hon. Tarik 30 lhakao. 2025 nikho le. Niden 12 le ka hung lhun ding hin. Tola nei na nga ding hi kiti a ve tung. Sei ngai talou. Kikhai den ta. Oh my monkey wings, why you are not falling down in the earth? Can you hear me? I want to eat you. You disobey the rule and regulation of farmer Hepao. That's why you have to cut. I will give you 1 week again. Otherwise, if you're not falling down in the earth, I will smash you and I will cut into your piece. Na janam, ka sei chu. Chi khu hi ta ina. Amit thah kisem ta. He, kichai vo ne, kichai vo ne. Hapta thum lang hi kihung lou hi tan na, lang lou va hi. Tuni chu thei nom a lou lang kiphah kha lou toh kiti a ka hung ahin. Chule ka hung lona chu laiya jong lha kan vetsah tan na. Hichi chu ana pula tola nom a hile, neh thei hile neh ding, amu chu so thei hile so ding ti a chu ka gel ahin. Hijongle, chi khu. Ama nom tah a kikhai in la, iba ilo diu ham na. Aphunga laiya, phu lom lom ding jong chule anom thei hi na. Oh my monkey wings, goodbye for today. And I will give you 1 week, 1 hapta. If you will not fall down in the earth, I will cut into piece. Chi chu kihetsah kit na hitai na. Chi khu hin. Hichi kihouna chu ana jui kit lou va hile vang chun iba kilo ding ham na. Abula ilai doh diu ham. Sat lhu diu ham chi khat chu ngai ding tai. Laiya masa a ka vetsah jong chu ahin ana hoi na bou e. Chi hi. Ka pu e thei, ka pun e na thah le na. Chi chu thei hung kisuh ti di dan hi, thusim um ahi na jong. Khat dinga chu api e thei hi ding, agang e thei, ani e thei hi ding. Kei dinga vang hi ka pu e thei. Chi. Ga va di tai e ka pu e thei hi. Ka pu jala na, hichi hi. Hichi thei hi hung um ahi. Chi ka pu e thei. Nahon ipi na sei uvam, comment sa hin sei uve. Ka pu e thei ti loi, ka ni e thei ti loi, ka gang e thei ti loi. Naho gel gel chu hi nge jong lha ho jong amit thah gam tan na. Cho amit thah gam tai. Go ho hi mau go ho hilou le gopi, go naosen kiti ho na. Cho jong hi duchat um lheh te chi le mau go iti uvin na. Mau go ha. Tadubi go ha, Khongnem go ha, na tu kah lah ka chen ho chu khumin ka ga het kham kham chu kan sei hi ong, Milong ho mau ga jao jeh a chu. Mau langa chu natong a kiche ji, mau na man phat um lou na. Min hoi langa na che ham ti le mau va kiti. Min a mau i hi sa. Ama chu ei chun thi bong bong a na kitong ji. Theiphung ho jong i gel bang u chun, i kinep nau le i gel bang uva chun, ana go le lu jeng nalai in ong, kipa um mama jeng in. I kinep nau bang in theiphung ho jong chu Ana go gep gam in. Hiti hin. Ai ti a tho kit lou ding in na. Ago gam tauve. Ai ti a hing doh kit ding le tho kit lou ding in. Gopna hinkho chu anei tai. Gam mei kah jeh in. The wildfire has burned down the lemon tree. Ti deh hen a English a chu isei le. English jong chu kihai dih lou hi o. Mo a kathip ji lou thu bou. Chu hi le. Hing dem, hing lou dem. Amit thah vang kisem in a chu hi. Amit thah vang kisem in. Jong le lang ho hi ago jong um in. Ai pi chu jong le hung mit thah uva ahile chun. Adam ding, adam lou ding pa chu aphat phat in hin putan ti o. Aki up le lu in. Go hi hung ju go ham. Iti ham akihe pon. Kino kit lou uva ahile go in thu te kit diu hin. Jonglha ho jong hi athi jong um sau sau in na. Jonglha hinkho le khankho chu koiman akisei thei pon. Jonglha chu ijen pat na ahile chun. Ajen ding dan hi atam atam. Chia chu jen jong jen lou deh. Mi khat in drip khaipi ji in ipi pe ti a. Ei bon kikhai man lou. Ipi khoh tah hiche jonglha ui le lu chu. Drip kikhaipi ding ham. Ei bon kikhai kha lou kati pe. Chutabang chu ngai a thil jong chu. Sasa di chu ahi nai e na jong le. Avum aval a chu sasa ngai poi. Chu hi jonglha thah mit ho ahitai. Jonglha mit thah ho phung nem cha cha hi nalai e na. Da jonglha atu hung hin tu chet ting le vet nom um a um ji bou. Hei, ki up le lu e. Hiche lai a acha kana va a na. Hiche lai lou kakipat til ti dam sot ahitai. Acha kana va a. Amul hung ke lhing lhing a kaha chai doh ahitai. Neh dinga kivah chu. Neh chai di ti na hing na. Acha phabep set local a kana va ahi a. Atui athah doh le kaneh. Amul hung ke lhing le. Kasem a leg piece kabol le kichai jeng na. Tua hi akul jong hi amun in. Akul lom lom vang hi neh thei hilou jeh a hiti a hi kikoi koi e. Hiche ho jong hi jonglha mit thah gam tai, jonglha phung ho jong tukum hung ga te uvin lang ui thet thet in. Dam sel sel utin ui thet thet in na kimuto tei tei ute ong nangho loi jong. Hin hin a ga so lou kiti jong chu nangho dinga jong bolkhel na len tah hin. Hijeh chun i hin a i hin le ga so ding ahi ong. Hello, sopite ho, tuni lou lang i hung phah kha talou jeh uva chun na, lou lang kihui lhah toh koma, theinop toh koma, kihung hin chule athupi pen a chu jonglha chu hi leiset na hi ana um tam, leiset na hi, leiset chunga hi eina nga tam na, leiset chunga chu um nai e, hijongle hung tol kum tam, anoi langa chu soi deh duh a ana lum a, hepu nei kipoh tan ati tham ti a chu kihung ahin na hijongle. Ama hi ana talsan lheh in, vomse deh duh in achungin, akikhai na mama in, akikhai chon jong ana kichon pon na. Anem beh langa chu, abah anem beh langa chu, hung kichon lha hile chun. Poh jeng thei hin tua chu upai um kit tapon ajeh chu. Mi tum poh kihi jeh a chu iba ilo diu ham na. Hiche jonglha chu tu hapta sunga hi, ama chama, hung kuma, tol lang hung len lha lou ahile chun. Gym kichen tin na. Hiche jonglha boh khat lona dinga chu gym iche diu. Course lha ijat ngai am ti chu kibol in tin. Ache chu in bol diu. Hiche sunga chu hung kile lha jongle fit and fine hiuva i oi ho jong. Ahung thep ma six pack, eight pack na zero pack kahe poi. Pack ijat ham khat in nei ting le chilai a hi. Cha hi. Hiche sunga ka oi hung thep ma fit and fine kahi gei a chu. Ka a chu ahung pul lha ahi jongle, i le khai doh diu na, kiban doh diu, i lo tho tho diu ahi ong. Tuni a dinga chu chan chu ni hi sau tin aban jongle, i dam u le video dang dang in sem diu. Lou a kimanchahna le mukbang ti ho hi in che khom pipi diu ahi jeh in. Pon tho tah in pan lau tin. Kipah le thanom in kiloi khom jing u te sopite ho. Tuni a video in sem nau jeh na. I sei chop chi mel mul uvin hijongle khohna um poi na. Na vet lhung kei jeh uvin kipa um in damsel cheh uvin lang. Next video teng le nal deu deu in, hatupa le lu in na kimuto tau te ong sopite ho. Goodbye.